Mae'r dyniaethau yn ennyn angerdd a chylfrydedd y dysgwyr mewn materion lleol. Mae e hefyd yn anelu at datblygu eu ymdeimlad nhw a'u gwybodaeth nhw o gynefin. Ym maes y dyniaethau, mae gyda ni hanes, busnes, daearyddiaeth, astudiaethau crefyddol, a mae yna tygau newydd sbon yn mynd I fod mewn astudiaethau cymdeithasol. Maen nhw'n mynd I ddatblygu ymdeimlad o gynaladwyedd a chynefin. Yng Nghymwysterau Cymru, rydyn ni wedi gweithio gyda athrawon, arbenigwyr pwnc, colegau a phrifysgolion er mwyn penderfynu sut dylai'r tygau newydd edrych a sut dylai fe gael I hysesu. Nawr rydyn ni'n gofyn am dy help di. Os gallu di gymryd rhan yn ein ymgynghoriad ni, ar gyfer y dyniaethau, gallu di ateb yr holl gwestiynau neu dim ond un cwestiwn ar gyfer yr holl bynciau neu dim ond un pwnc. Ymuna yn y sgwrs I siapio tygau'r dyfodol.